Acha, bukhuk Nakhuti, tini to belai, tamni sanai, chwngbo bwkha sakha, tam noni bisingo khoroksa phaiya, chini Biplab Jamatia Killani. Bo tangwi phailiya na, bo tini or jaga semi final o bo tangwi nukjakliya, nwng sai de man kisa. Bo kisa nervous se sao do, hwnkhe kaisa, tei kaisa last part o maya phunui sao ta, hwnkhe bo saboni kopalo tamo sijak sai man ba, bo phano man kha ta, phaikha hwnkhe, pore khoro kisa kisa fail hwnwi kisa le rwi phano naikhe fail kha. Bo, acha, tini semi final ya de ba na? Bo sabo bai mane rwchapna tongmani tini? Plungsmai bai. Plungsmai Reang bai na? Mane bo khe bai hat maliya wngwi da, ma rwchapmung? O boni single part no se maya. O single part no maliya na? O komo duel song no khe bar mano na? Single man maliya na? Acha, nwng to tini seleng kha, semi final bagwi na? Seleng, bo to bo? Bo number one, one, two, three, four, five. Rank. Rank ta. Do sagra di je second semi kasawi mane bwkha bo hai ma tong je second tani. Kotong kotong bo hai second tani family ni borok bo hai. Ang khe musu mane ek side kaham khaiman bo phano jam ko bala tang saimiya. First mano musu ta joto first mano musu bini. Nini absuk je tini ni semi final jora tei je nini journey o. Bo bahai rok khe nwng aswk practice ni bisingtwi nwng abono mane khorang jagao tubu thana bo bahai rok no. Boboni bisingtwi nwng mane Salni saltham bisingo se samung tang kham swngnani hwnwi kisa ta phai kha da. Tini je rwchapmani hwnkhe sal bwswkni simi nwng swrwngwi tongmani? 2 din somoi mano. 2 din bai. Hai rwchapjaknai hwnkhe competition bai kisa ba best khe rwna nango. Hwnkhe tinini yagulo tabuk final phai tongo ba, bo bahai rok khatung rok ma tong tini je semi final o nwng top second o tiki mani ba? Aboni first ma khe tei khatung khamung ta hai ta. Hwnkhe final o khe try khai sinai ta na? Hwnkhe nwng bo bahai rok tei